Has lus Hmoob a? Has lus Hmoob. Mej yog Hmoob Lees xwb Hmoob Dawb? Hmoob Lees. Has lus Hmoob Lees na. Mej nyob twg tuaj? Peb nyob pem Nam Haab tuaj. Nam Haab? Tsis tas tshwj kuv a? Ob tug hluas nkauj Hmoob Lees. Hais lus mas nws muaj ntau ntau yam hais tsis yog lawm yog. Muaj ib qho zoo tsawv tim peb no yog nqaij neeg, tsis yog neeg os, yog tus neeg uas thauj nra tsis yog tus neeg os. Peb mas yog Hmoob dub mas peb tias mus nram tab laj mus keeb kaj na os. Muab dej coj los ua fawm. Lawv muab cov fawm rau hauv lub tais coj los tsau dej, rau dej ua ntej tag lawv mam li muab coj los rau hauv lub ntim, muab tshem tawm coj los rau hauv lub ntim. Lawv mam li dau ib qho dej rau hauv thiab muab nqaij muab txhua yam tej ntawd, ntawd no tsis paub tias puas tau muaj leej twg tuaj txog ntawm peb Nyab Laj qaum teb tab laj no yom. Yog tias nej sawv daws tuaj txog lawm nej tau noj dua fawm no, nej qhia rau kuv tias nej xav tias peb cov fawm tim no nws zoo li cas thiab nws puas qab na yom. Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv coj nej peb rov qab mus pem Hmoob Nyab Laj toj siab mus nram tab laj yom. Ntawm no yog ib thaj chaw peb hais tias Kav Kauv no, nyob ntawm no mas ze ze tim Suav na, mus ntawm no mus tim Suav mas kuj tsis deb thiab os. Ntawm no mas peb feem coob mas kuj yog Hmoob thiab. Vim tias peb lub Laus Kais ib lub xeev loj loj no yom, peb lub Laus Kais no mas nws Hmoob coob coob dua na yom. Hnub no peb mus nram tab laj mas pom lawv kuj muag ib cov, tsis paub tias nej hais cas. Yawg, cov no me me ua cas muag? Ib tug kaum vas, xav tus a, ib puas xaj, ib xees. Xyov puas yog kaum txhiab ib puas txhiab no yom, peb Nyab Laj mas ib puas txhiab no yom. Tus no coj mus dhia, thaum tsis paub thaum twg lawv dhia tab sis mas kuv pom mas yog thaum peb noj peb caug, thaum peb noj peb caug lawv mus ua lub hauv toj loj loj no yom, lawv kuj dhia tej no thiab. Ib tug kaum vam nqa. Qhov ntawm no mas yog peb cov qeej Hmoob tim teb Nyab Laj no. Ntawm no muaj ib tug txiv ntxawm tab tom tshuab qeej, tsis paub tias lawv yog qeej Hmoob Lees los sis qeej Hmoob Dub. Cov no yog qeej Hmoob Lees Hmoob Dub? Hmoob Lees a. Qeej lag a, qeej see a, qeej Hmoob Dub qeej see, qeej lag no ces hu qeej Hmoob Lees a. Puag ta mas peb nyob pem no mas peb pom lawv muag, peb tias hu qeej thiab hu tsuj tsiag na yom. Tam sim no ces los txog ntawd pom ob tug hluas nkauj Hmoob no tshwm mus ti nyaj. Has lus Hmoob a? Mej yog Hmoob Lees xwb Hmoob Dawb? Hmoob Lees. Has lus Hmoob Lees na. Mej nyob twg tuaj? Peb nyob pem Nam Haab tuaj. Nam Haab? Tsis tas tshwj kuv a? Anh cũng ở trên đấy. Nói tiếng Mông nhỉ? Ở trên là Mông Đu chứ. Mông Đu mà, nhưng mà Mông Đu à? Hmoob Lees. Ob tug hluas nkauj Hmoob Lees. Hais lus mas nws muaj ntau ntau yam hais tsis yog lawm yom. Tsawg xyoo? Kuv 15 xwb. 15 xyoo. No ne? 17. Puas tau muaj leej twg mus yuav xwb? Tsis tau. Tsis tau yuav. Koj hu cas na? Hu Moob na, peb Moob. Lus Moob hu cas na? Lus Moob mas, hu Moob. Es koj ne? Hu Ntxuav. Ntxuav. Nyob pem Nam Haab. Xeem Xyooj. Xyooj. Kuv Xyooj a. Koj ne? Xeem Xyooj a. Xeem Xyooj a. Cov muam xwb yom. Peb pem no hais lus Hmoob Dub mas ntshe tej thaum nej tsis nkag siab tab sis mas peb hais lus Hmoob Lees tej thaum nkag siab tab nej nkag siab tsis tag thiab os. Hôm nay bọn em đi chợ thôi à? Có ai đi cùng không? Không ạ, hai chị em. À, không có bạn lái xe không sợ à? Sợ. Sợ. Tab no lawv tias hnub no mus nram tab laj mus ob leeg mus ke xwb yog lawm tab sis mas lawv tsis tau muaj ntawv tsheb mas kuj ntshai kawg tim peb no mas Mus tsis muaj ntawv tsheb mas lawv nplua nyiaj kim kim na yom. Cảm ơn nha. Chúc hai em có mười ấy chơi vui vẻ. Tí nữa gặp lại sau. Chúc anh gì? Chúc anh sung hứa nhé. Ok, cảm ơn. Ob tug hluas nkauj ntxim hlub kawg yog peb Xeev Xyooj thiab, lawv nyob pem peb lub moos, tsis yog tias moos yom, nyob pem peb lub zog, kuj nyob ti ti ntawm peb lub zog thiab. Tam sim no peb mus ntsib tus txiv ntxawm no thov nws tshuab ib zaj qeej kuj tsis ntev ne, luv luv rau nej sawv daws noog yom. Laus, koj tshuab ib zaj luv luv ne peb tuam txwg noog a. Tshuab tau cas tshuab mas. Ua zaj tsis loj. Lam ua ib kom luv luv tau. Cov no yog cov qeej Muaj Lees los a? Muaj Lees a, meb nyob twg tuaj? Xeeb Kab a. Ua tsaug muaj los. Tsis paub tias nej puas nkag siab peb cov qeej Hmoob tias no yom, tias lawv mas yog Hmoob Lees, peb yog Hmoob Dub. Qeej mas nws tsis xws li yam thiab tab sis mas lus los kuj tsis xws li yam thiab. Zoo noog kawg tab sis mas kuv tsis nkag siab. Xyov puas muaj leej twg nkag siab, yog tias muaj leej twg nkag siab ces comment los rau peb sawv daws tau paub na yom, hais tias nws lub ntsiab lus thiab nws lub qeej nws hais txog dab tsi na yom. Peb mas yog Hmoob Dub mas peb tias mus nram tab laj mus keeb kaj no, ho hais tias mus noj fawm, peb mus noj fawm. Hais lus mas kuj xws xws li tim Suav vim tias peb cov lus mas nws kuj hnyav hnyav tsawv na yom. Ntawm peb no mas kua txob mas ntau tshaj li os. Tsis paub tias tus niam ntxawm no cas muag. Puas los me muag ib ntiav ntau a? Ib ntiav ob vaam a? Quab khuj npleg a? Ib ntiav no mas ib kaum txhiab nyiaj Nyab Laj. Nws tsis tau txog 1 dollar thiab os, nws yog ib nrab na, 50% ntawm 1 dollar na. Ntawm thaj chaw no yog thaj chaw uas lawv tuaj muag zaub muag txiv tej ntawd no. Kuj muaj tshuaj thiab, lawv kuj coj ntau ntau yam tshuaj tuaj nram khw no mus coj muag yom. Cov no koj li puas laus? Cov no yog tshuaj ntsa? Cov no yog tus tshuaj nees, peb hu Hmoob hu tshuaj nees, yog lus Pob muaj txha hu taum qe qus, muaj txha tshuaj pib tshab na. Zoo zoo no ntsa? Cov Hmoob ntxaus ntxaus daj daj, kws mob sab mob ntsws hab daj daj ntxaus ntxaus. Tseem nqaij noj. Tseem nqaij noj no yom. Ua tsaug mog. Cov tib neeg lawv yuag yuag lawv tsis rog, coj mus tseem nqaij noj. Mam rog tuaj xws li kuv, kuv mas tam sim no mas xav kom kuv yuag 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 tsis tau. Tias muaj ib yam txiv mas saib nws kuj ntxim qab kawg. Cov no ua cas muag na ntxawm? Ib vam txwb ib tau ka. Mej deb twg los? Hav zoov los. Cov no yog ib yam txiv nram hav zoov hu cas no yom? Txiv toj leeb. Txiv toj leeb. Ib pliag maj lwm yuav ka. Ib pliag peb mus kaum ib ncig ntawm lub tab laj no ib pliag kuv mam coj nej los yuav txiv noj yom. Ntawm no mas muaj ntau ntau yam khoom muag noj thiab. Mus nram tab laj mas khoom noj mas yeej ntau kawg os. Thiab peb cov Hmoob tim no mas lawv hais lus mas kuj, yog tias nej nyob tim Nplog thiab tim Thaib teb tim Amelikas tuaj no nej kuj nyuaj tsawv os, nyuaj nyuaj tsawv. Ntawm no pom lawv, ntawm tsis paub tias ntawm nej Hmoob tim lwm teb chaws no yom, nej Kuv txhob nej puas xav tias peb no yom. Cho anh mượn cái dây này một tí nhá. Ntawm peb no mas lawv ua kua txob mas lawv cia xaws tus ko ib txoj hlua no xaws ntau ntau es mam li coj mus dai saum lub txuas ntsaj kho taws hauv qab es nws mam li qhuav qhuav mas coj los ua noj no yom. Mej ua cov muag, cov no ib taub cov muag xya vas, xya caum txhiab nyiaj Nyab Laj. Nws yog 3 dollar xwb no yom, nws kuj tsis kim. Muaj ntau ntau yam khoom lawv coj nram tsev tuaj, tab laj no tuaj muag. Feem ntau mas kua txob xwb os. Tim peb no mas zaub mas yeej muaj thiab tab sis mas lawv nyiam nyiam cog kua txob ntau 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 no yom. Qhia rau nej sawv daws, tim peb no muaj ib lub, lub no lub tais khib, xyov hu cas no, lub tais coj los tuav kua txob na. Thiab pem tej no mas yog tshuaj lawm yom, lawv mas lawv muag tshuaj ntau ntau no yom. Cov no tshuaj ntsa puas laus? Pub ntshab. Noj kua, cov neeg ntshab tsawg tsawg kam. Ua tsaug mog, xyov nej puas kav siab os. Tshuaj hais tias tsis no, tshuaj pwv ntshav, xyov puas yog li no tab sis mas lawv hais tias cov tshuaj no mas cov neeg ua ntshav tsawg tsawg yom lawv coj mus ua noj. Thiab tim peb no mas ntsuag mas yog cov ntsuag loj loj no xwb. Tej tus loj loj no xwb, coj mus muab phob tawv tev tas coj mus tsuav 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 mas coj mus tsau xwb. Ua cas muag puas laus ib tug txib xab? Ib tug 2 vam. Cov loj me ntsis no mas ib tug 20 txhiab, twb yuav txog 1 dollar lawm tab sis mas nws kuj tsis kim yom. Tam sim no kuv coj nej sawv daws peb mus saib os peb qhov chaw uas lawv muag tsiaj txhu ne yom. Hais tias muaj qaib muaj npua muaj dev muaj twm tej ntawd. Xws li hnub ib kuv hais nej sawv daws mas lub tsho kuv tab tom hnav no mas nws yog peb cov Hmoob tim no thaum ntxov mas lawv kuj hnav thiab os. Ntawm peb muag qaib mas lawv cia tsheej tawb tsheej tawb li no xwb. Nws tus nqi tsis xws li ib yam, nyias muaj nyias nqi. Ntawm no mas lawv coj npua mus tom tab laj muag mas lawv cab hlua li no. Xws tias ib tug li no mas koj yuav kiag cia li cab txoj hlua mus xwb. Ib tug mas nws kuj 1 lab ntau tawm thiab. Peb Nyab Laj tim no peb hais lus Hmoob mas peb hais ib caug ntau na yom. Coj mus, cov me me li no mas coj mus, tus no mas kuj qab nqaij kawg thiab. Ntawm no kuj ntau ntau na yom. Puav leej tsis yog lawv coj nram tsev tej tuaj muag xwb. Tus tij laug no, ces tej thaum tag kis no tuaj ntxov kawg, tam sim no tseem tsuag tsuag zaug lawm. Ho peb muaj ib cov npua nyob tim no mas lawv hais tias npua, cov no xws tias npua Nyab Laj no. Nws tsis xws li npua Hmoob, npua Hmoob mas cov dub dub tab sis mas cov dub dub mas tsis paub tias lawv puas yog tu pem roob tu tom tej hav zoov tej ntawd. Lub sij hawm no mas tim peb no mas npua kuj muaj muaj mob lawv kuj ntshai kawg, kuj tsis tshua kam mus yuav npua coj los tsev yug thiab os. Ntawm peb Nyab Laj tab laj no mas nws ib lub a thib ne yom, hais ib lub week, nws muaj ib hnub xwb. Es lawv cov tib neeg nyob rau lwm teb chaws mas lawv kuj tuaj coob coob tuaj ncig thiab tuaj ua si, tuaj thaij duab tuaj saib saib pem no toj siab nws li tab laj thiab nws li khw zoo li cas na yom. Tam sim no kuv yuav coj nej sawv daws peb mus saib ob peb lub tab laj pem no qhov chaw lawv noj su thiab lawv tuaj muag fawm no yom. Peb no mas muaj ntau ntau yam fawm thiab, muaj ib qhov mas lawv hais tias fawm, muaj ib qhov lawv tias bún no, ho fawm no mas ntawm peb no lawv muag koj noj tsheej ntim los yeej tau, lossis koj yuav coj mus tsev ua noj los yeej tau. Xws li tim no no yog, xws peb ntawm no yog koj yuav fawm coj mus tsev noj mas yuav tsheej hnab no mas nws kuj pheej yig me ntsis thiab nws kuj tsis kim pes tsawg. Tab sis yog koj noj tom hab no mas lawv kuj tsis kim thiab, tab sis mas peb ib tais fawm no mas 20 txhiab nyiaj Nyab Laj mus txog 50 txhiab tej ntawd, tab sis koj noj pes tsawg koj hu pes tsawg. Tsawg tsawg mas nws yog 10 txhiab mas nws tsis muaj nqaij tsis muaj tsi, nws muaj fawm thiab muaj kua xwb yom. Ntawm no mas yog peb cov Hmoob tim no li mov nplaum ntxim qab kawg. Cov no mas tsis yog Hmoob, cov no yog ib yam leej txhwj nyob rau tim peb Nyab Laj no. Nws hais tias tsis paub tias hu co los sis hu yiv no. Lawv txawj ua mov nplaum kawg, lawv cov mov nplaum mas ua tau qab ntxim qab kawg li os. Ib ntim los no 1 vam nyiaj Nyab Laj, peb hais 1 vam no tab sis mas hais tias mas nws yog tias 10 txhiab nyiaj Nyab Laj no yom. Twb tsis txog 1 dollar, nws yog 50 percent ntawm 1 dollar na. Xua zaj ngon ba. Peb kheev kheev tuaj nram tab laj thiab nws kuj ntshe twb thaum kuv pom peb ntau zog lawm. Tim no kuj yog ib co niam ntxawm lawv tuaj muag mov nplaum thiab tuaj muag fawm thiab. Pem no nws yog ib co ncuav noj ntawm peb cov tab laj no, ntawm peb lub teb chaws no ib co ncuav noj yog lawv cov leej txhwj ntawm no lawv ua thiab. Nws muab mov nplaum, tsis yog mov nplaum, nws muab mov coj los ua, nws kuj tsw tsw cawv me ntsis tab sis mas noj kuj qab kawg os. Thiab ib co ncuav no yog ntawm peb no mas muaj ib co ncuav mas nws kuj yog xuas mov ua thiab tab sis mas lawv ua tau daj daj li no, ntxim qab kawg. Thaum peb yau yau peb mus tom khw peb mus ua si mas pom lawv ua cov no mas nyiam noj kawg os. Coj nej mus saib peb ib co fawm. Tsis paub tias lus Hmoob hais cas tab peb lus Nyab Laj mas hu bánh cuốn no yog. Bao nhiêu tiền một túi chị? Em hỏi túi mít hay là túi Túi bánh cuốn. Bánh cuốn á? Vâng. 30.000 với 20.000. 30.000 với 20.000 nhé. 30.000, túi bé thì À, cái bô bô ở trên này là cái gì chị? Cái này là mộc nhĩ. Mộc nhĩ á? Xào. Nấm à? Nấm đấy, mộc nhĩ đấy. Nws yog ib yam xws li tias fawm no thiab tab sis mas nws tsis yog fawm. Kuj yog muab mov coj los ua thiab. Cov lawv muab los txhuam thiab pleev saum no kom nws qab qab me ntsis mas nws yog ib cov nceb no yog muab cov nceb coj los ua. Saib mas ntxim qab kawg. Tab sis peb mus ncig ib tsam peb los peb mam yuav yog, ib tsam peb mam nrhiav qhov chaw noj su peb mam los yuav. Cảm ơn chị nhé. Coj nej sawv daws mus saib ntawm peb teb chaws Nyab Laj no, peb cov chaw noj su pem tib neeg lwm lub teb chaws lawv kuj tuaj coob coob ntawm no tuaj ncig ua si thiab tuaj xws li tias tuaj noj seb peb cov zaub mov pem tej toj siab no pem tej khw no nws qab npaum cas thiab txawv deb npaum cas no yom. Xws nej pom na ntawm no lawv muag nqaij npua thiab nqaij nyuv, qaib, nqaij npua, nplaig npua thiab muag fawm. Ua fawm mas feem coob mas ntawm peb no mas nws cov meej xwm lawv hnav tsho ntsuab ntsuab na yom, lawv ua fawm mas qab kawg os. Nej sawv daws peb mus saib os, mov kuam thiab kua taum. Ntawm no mas thaum peb yau yau mas peb kuj tau noj dua mov kuam lawm thiab. Thaum ntej mas txom txom nyem na tau noj dua mov kuam lawm thiab. Ib tais ntawm no mas nws yog mov kuam, ho ib tais no mas nws yog mov kuam mas yog mov pob kws na yom, muab pob kws coj los ua. Ho ib tais no nws yog mov pob kws xyaw mov nplej. Ntawm no tus tswv hab ntawm no kuj yog Hmoob thiab ib tug niam tais. Lawv cov nqaij npua mas ntxim qab kawg li os. Ntawm peb mas xws li tus niam ntxawm no, lawv tab tom noj ib ntim kua taum thiab ib ntim mov kuam. Coj nej sawv daws peb mus saib peb lub lauj kaub uas ua kua taum no yom. Puas mus ib ntsis ka. Ntawm no yog lub lauj kaub uas lawv coj los ua kua taum na yom. Nws yuav muab ib lub thoob, cov thoob uas lub tshoj loj loj na, lawv muab txiav coj los ua ib lub qhov cub li no rauv taws thiab lawv muab ib lub yias loj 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 coj los ua. Nej saib peb cov kua taum tim no puas ntxim qab thiab nws puas txawv li nej teb chaws lawv ua kua taum thiab na yom. Saib mas ntxim qab kawg. Ntuj tshav tshav mus ua teb khwv khwv txog ib tav su es tau noj kua taum thiab tau haus kua mas nws yog qhov ib lawm os. Nej sawv daws saib ntawm no mus tom no kuj yog hab noj fawm thiab los kuj yog hab muag nqaij tej ntawd. Peb cov Hmoob mas kuj muaj coob coob leej tuaj nram tej no lawv tuaj muag fawm thiab os. Tom no muaj ib lub qhov cub yom. Lub qhov cub no mas lawv kuj ua coj los ua kua taum thiab tab sis mas lub no kuj txawv zog. Saib mas kuj zoo nkauj tsawv thiab. Thiab ntawm no, ntawm lub tais no mas lawv coj los ua fawm na yom, muab dej coj los ua fawm. Lawv muab cov fawm rau hauv lub tais coj los tsau dej, tsau dej ua ntej tag lawv mam li muab coj los rau hauv lub ntim, muab tshem tawm coj los rau hauv lub ntim. Lawv mam li dau ib qho dej rau hauv thiab muab nqaij muab txhua yam tej ntawd yom. Muaj txuj lom, muaj fwj cob, muaj nqaij, lawv mam rov qab dau ib qho dej ntawm no rau hauv. Ntawd tsis tau tias, ntawm no tsis paub tias puas tau muaj leej twg tuaj txog ntawm peb Nyab Laj qaum teb tab laj no yom. Yog tias nej sawv daws tuaj txog lawm nej tau noj dua fawm no, nej qhia rau kuv tias nej xav tias peb cov fawm tim no nws zoo li cas thiab nws puas qab na yom. Ntawm no mas nws tsis muaj dej siv os, nws muaj me me xwb yus tau nqa tuaj ntawd tsis muaj kav dej los na. Tau nqa me me dej tuaj thiab lawv noj tas ces tau nyob tej qhov chaw li no ntxuav ntim xwb. Nram ntej no mas yog thaj chaw uas lawv muag nqaij. Peb cov Hmoob lawv tuaj muag nqaij kuj coob kawg thiab os. Nqaij Hmoob mas thaum twg mas yeej kim dua nqaij, cov nqaij lawv coj tuaj yuav, peb hais tias nqaij Nyab Laj thiab nqaij Hmoob no yom. Nqaij Hmoob mas nws yeej kim dua, tab sis mas nws yeej zoo noj dua thiab, nws qab dua. Saib lawv noj fawm mas ntxim qab kawg. Kuv saib mas tej thaum kuv twb los qub ncaug os. Qhib fawm tsawv lawm. Tej thaum yuav mus tau noj ib tais fawm mam li rov qab mus thaij dua yom. Ntawm no muaj ntau ntau yam khoom noj, muaj qaib muaj hnyuv tej ntawd thiab, kuj yog qaib kuj yog hnyuv thiab, muaj ib qho zoo tsawv tim peb no yog nqaij neeg. Tsis yog neeg os, yog tus neeg uas thauj nra tsis yog tus neeg os. No yog nqaij neeg, nqaij neeg, nqaij neeg, nqaij neeg. Neeg thauj nra yom. Tsis qab kawg. Tsis paub tias kua ntau lawm lossis lawv tsis cov kua no coj mus muag na yom. Cov no yog koj tsis muab pus, tsis coj muab los sis coj mus ua cas? Yuav muaj cov kua no rau ua a? Kuv xav tias kuv xav tias ua cas lawv muab cov kua no coj tsis mus dab tsi no yom. Yog lawv tsis, lawv coj muab khaws cia txog lwm lub a thib, lwm lub week, lawv rov qab tuaj muag khoom ntawm no ces lawv rov qab muab cov kua no coj los ua kua taum ntxiv thiab. Nej sawv daws puas hnov dab tsi? Tam sim no mas ntawm peb no mas xws tias muaj tib neeg tuag no yom, lawv tshuab lub raj nrov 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 ntawm no. Coj nej sawv daws mus saib peb cov khaub ncaws Hmoob tim no yom. Ntawm no mas thiaj li yog tseem tseem peb cov khaub ncaws Hmoob pem toj siab no. Nws yog tsheej cev khaub ncaws li no thiab daim sev uas sia mas nws yog li no yom. Daim sev mas yog li no. thiab daim tiav mas nws yog li no. Kuj kim tsawv thiab os, kuj tsis pheej yig thiab, kuj kim tsawv thiab. Ib ceg khaub ncaws mas nws yog li no lawm. Zoo nkauj. Puj laub, txheej chiv ib chiv ho ntau tas tias? 30 rau 20 xees yim. Ib ceg khaub ncaws Hmoob li no mas nws yog 100 dollar mus txog 105 dollar tej ntawd. Ntawm no ces yog peb tim no daim sev ua me nyuam no yog. Daim no mas yog daim sev ua me nyuam. Zoo nkauj kawg. Lub sij hawm no mas tsis tshua muaj tib neeg yuav khaub ncaws Hmoob vim tias cov hluas lawv mus ua dau zog tag lawm. Nyob tsev mas tshuav cov laus xwb. Lub sij hawm mas muag khaub ncaws tau ntau ntau mas yog lub sij hawm yuav txog 30 na. Yuav txog peb Nyab Laj tim no 30 na mas nws muaj khaub ncaws ntau. Tej cov khaub ncaws roos ris roos tsho ntawm no mas nws yog tshiab lawm. Nws tias cov tawm tshiab no yog, nws tsis xws li thaum ntxov no, thaum ntxov mas nws yog xws li puas tas kuv hais nej sab tom, tab sis mas tam sim no lawv kuj xav xav hnav cov tawm tshiab xws li no. Nws sib sib thiab hnav tau nws laj laj cua na yom. Ntawm peb no mas khaub ncaws Hmoob mas lawv muag ntau ntau, ntau kawg li. Nws kuj muaj cov zoo zoo nkauj xws li tias tam sim no cov hluas nws nyiam nyiam tej cov nws tsis laus laus li no no yom. Lawv nyiam nyiam cov hluas hluas thiab cov tshiab tshiab no yom, tawm tshiab tshiab na xws li tias cov haib haib tshaj cov no na. Kuj muaj thiab tab sis mas lub sij hawm no tsis muaj tib neeg hluas, cov hluas lawv mus zog tas tsis muaj leej twg tuaj yuav tej khaub ncaws ko lawv tsis tshua nqa tuaj muag xwb. Yog tias yuav mas txog lub sij hawm noj peb caug, tam sim no mas lawv kuj ua ntau ntau yam luam online, lawv kuj muag online tej ntawd thiab lawv kuj tsis muag raws tab laj no lawm. Ntawm peb no nyob ze ze tim Suav mas muaj ntau ntau yam khoom Suav, ntau ntau yam khoom Suav tej tshuaj tej txhua yam tej ntawd lawv kuj tuaj tim Suav tuaj, lawv kuj mus tim Suav muab tshuaj los. Ho peb ntawm no peb lub hnab os, cov poj niam lawv kheev kheev ris hnab mus nqa nyiaj, xws li tias cov poj niam Hmoob pem no lawv nruab nyiaj yom, xws tias mus nram tab laj mus nram khw lawv nruab nyiaj mas lawv nyiam nyiam coj cov hnab no. Thiab peb lub hais tias peb pem no muaj ib yam dab tsi peb ua noj loj loj xws tias noj tshoob los sis koj ua lub tsev tshiab tshiab koj hu phooj ywg sawv daws tuaj noj, lawv nqa nyiaj tuaj no yus yuav tsum tau ris lub hnab no nruab nyiaj es kom lawv li npe na. Lub sij hawm no ces mus nram tab laj ces tsis ntsib me nyuam hluas nkauj li os. Ntau ntau yam khoom no, muaj nqaij qaib, muaj nqaij os, muaj ntau ntau yam tsis paub tias hais cas na. Nyab Laj mas paub tab sis mas lus Hmoob mas tsis paub. Em đi chợ à? Bố đâu? Ntawm no yog kua kab tsib no yom. Peb hu ua quav ntsuas no, peb tsis hu ua kab tsib no. Lus Hmoob dub peb hu quav ntsuas. Ntawm no yog lawv ua kua kab tsib. Lus Suav mas nws hu kab tsib, nws kuj txawv tsis deb thiab. Lus Hmoob lus Suav mas tej thaum nws kuj txawv tsis deb thiab. Ntawm no yog nceb, yog tej khoom noj tej ntawd xwb, kuv tsis paub tias tej no yog hu li cas lus Hmoob. Hnub no kuj coj nej sawv daws peb mus ncig lub tab laj hu tias nram, hais lus Hmoob mas nram no lawv tias hu Hav Dej Nyab no yom, tab sis mas lus Nyab Laj mas peb hu tias Cảng Cốc. Ntawm lub teb chaws no mas Hmoob kuj yog feem coob thiab, tab sis mas kuj muaj ntau ntau yam me ntxhwj, xws li co thiab yiv tej ntawd los kuj muaj. Lawv ua fawm mas qab kawg li os, tab sis hnub no kuv peb tuaj ob leeg xwb. Tam sim no tej thaum yuav mus noj ib tais fawm mas mus tsev thiab. Hnub twg muaj sij hawm ces nej sawv daws tuaj txog pem peb Nyab Laj qaum teb no, tuaj ncig peb tej tab laj no seb nej puas xis nyiam thiab seb peb tej tab laj no puas muaj tej yam khoom lom zem rau nej yom. Lom zem tshaj mas yog thaum lub sij hawm yuav txog peb caug cov tub ntxhais hluas lawv los muag tuaj yuav khaub ncaws mus noj peb caug thiab mus ua si tej ntawd mas lub sij hawm ko mas lom zem thiab. mas muaj hluas nkauj hluas nraug coob los lub sij hawm no ces muaj cov niam hlob txiv ntxawm thiab muaj cov me nyuam me me lawv mus kav kiab mus yuav khoom noj thiab mus yuav zaub mus yuav tshuaj mus yuav txhua yam tej ntawd xwb. Ua tsaug rau nej sawv daws pab txhawb nqa paub saib kuv thiab. Ntawm no kuv yog Meej xeem Xyooj nyob rau teb chaws Nyab Laj. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus yom. Lwm hnub peb mam rov qab sib ntsib dua.